19 Chorlamni bisingo khopjana Koiramura kamio tini kwrak salo bwskangni Lok Sabha chongbarino naisigwi door to door panda songchajakha. Pandao phai manjak phaikha 19 Chorlamni MLA Subodh Debbarma tei BJP ni Bishnu Debbarma tei Tipra Motha bodolni Block President Buddho Debbarmano khobwi Tipra Motha bodolni adong adongjwk song tei BJP bodolni adong adongjwk songrok. Abono karwibo bwskangni Lok Sabha chongbario Narendra Modino vote kwbangkuk bai kwplai khlainani no khobwi Tipra Mothani bubagra Amit Shah tei Narendra Modi kok salaimano twiwi tei agreement ni kokno twiwi kok chaplaimani no abo tamo Tiprasarokni hamkraini bagwi se hinwi sawi khna rwkha MLA Subodh Debbarma. Nainidi lukuni kok Kokborok koktwmani mangpili-o. Ni boja bo kamio door to door program khaijagwi tong. Belai khe hambai media takhukno. Tini 19 Chorilam ST Assembly Constituency ni wngwi 42 number booth part ni booth nongo chwng tabuk tini Tipra Motha, BJP, IPFT milogwi chwng bwskangni Lok Sabha chongmari no rwgwi 19 tarigo Lok Sabha chongmari wngnai first phase prothom dophani vote. A jaga o Poschim Tripura ason khopjago, obo chini Poschim Tripura ason no khopjago Chorilam constituency. Chwng bwskangni 19 tarik Lok Sabha chongmari ni kitingwi chini Tipra Motha, IPFT, BJP ni jot prarthi borom gwnang Biplab Kumar Deb jini somorthone poddo chino vote rwui prochar, vote rwui kwplai khainani bagwi chwng tabuk door to door gore gore nogo nogo thangwi prochar khaina thang tongo. Norok jotono saimano 2 tarik arso chini oitihasik sakhor wngkha Bharat Sarkar, Tripura Sarkar, Tipra Motha bai. O sakhor wngmani pore Tiprasarok nini rajnoitik odhikar, orthonoitik odhikar, kristi culture ebong bhasar odhikar, chini joto odhikar manani bagwi je ekta oitihasik chukti sakhor wngkha, bono kitingwino chwng tabuk Tiprasarok belai utfullo, belai anondo, belai tongthok laijak. Tamni hinkhe ekmatro Bharat Sarkar, Modi, Amit Shah sarkarno chini Tiprasano mwthangma rimanai, chwngno yoksama rimanai, bono kitingwino chini Tipra Mothani Supremo, Tipra Motha, Bharat Sarkar, Rajya Sarkar bai kitingwi obo triparty chukti wngwi chwng tabuk omo wngwi bwskangni chongmario 19 tarik April o prothom dophani vote o chini oro Tipra Motha, BJP, IPFT ni jot prarthi Biplab Kumar Deb no poddo chino kwplai vote bai ekdom record vote bai pai rwnani bagwi chwng tabuk borokni nogo nogo thang tongo. Abo kuno aro doubt tai kwrwi je oro Biplab Kumar Deb ji chini Tipra Motha, BJP, IPFT ni jot ni prarthi kwplai vote, kwbangma vote bai bo kwplai wngnai ebong oitihasik wngnai abo. Oitihasik bai abo kwplai wngnai, lakh lakh onek margin bai bo kwplai wngnai. O asa akankha chwng jotono narogo ebong oroni bororok bo haino bwkha yak tisawi yak kaham khe ujar khlai khlaiwi bono vote rwi kwplai khainai hinwi chwng abo chini asa tongo, chini bisas tongo. Karon chini je dabi daba mana thang khe chwng bwskango chwng o prarthini, chini jot prarthino chwng Biplab Kumar Deb chwng kwplai vote bai, chwng kwplai vote bai chwng bono kwbang vote bai kwplai khairwna nangnai. O asa akankha chwngni jotoni tongo. Tabuk tai paharo tai birodhi party hinwi chwng tai nungnani moton kisa misa tongo abo, abo bai kuno wngya. Karon Tipra Motha ekmatro 2023 ni Bidhan Sabha nirbachono Tipra Mothano second position o achugwi oro opposition party achukmani. Tabuk second position o achugwi opposition party achuknai se o party se tabuk ruling party BJP bai jot wngwi chwng triparty chuktir madhyome jot wngmani pore tabuk ekta birat ekta sara ebong birat ekta response manwi chwng agami dino ekta oitihasik ekta itihas rochona khainani thang tongo. Aboni bagwino jonogonno sana muchungo jotono milogwi yakwi chwng oro chini jot prarthino Biplab Kumar Deb jino poddo chino vote rwi kwplai khaidi hino asa akankha nai jotono kobogo. Hambai. Ta kaisa kok, Tiprasarokno phalwi rwkha hinwi je kok kasai tongmani, abono twi tamo kok sana muchung? Tiprasano kebo phalya. Tiprasa phanaphal phalya, abo chuktini madhyome bastobayan wngkha se saimanai. Karon system chabo hai, without kuno agreement, memorandum of understanding sara kuno chukti abo kuno nwng bastobayan wngya. Nwng chukti wngya khe bahai khe nini dabi manai ba nwng? Abo rules abo hai se. Chukti wngkha mo ekta oitihasik chukti abo. Abo bui borok khungma khungma saimano abo. Kuno thokirima kwrwi. Thokirima bo nwng khlaino chukti wngmani pore bastobayan wngya, rupantor implementation wngya hwnkhe se thokirina bwla. Tab to process o thang tongo. Je kuno samungno pot khe maya abo. Memorandum of understanding ni pore no omo joto kisu wngo. Hwnkhe nwng memorandum of understanding chukti kwrwi khe nwng bahai khe dabi implementation wngnai ba? Hwnkhe abo koto borok koto kok sanai, birodhi mane birodhi ni kok sanai abo hai se. Abo kuno ase jaiya hai se, abo kuno effect khaiya. Chwng bisas tongo Bharat Sarkar, Modi ni netritwe o, Amit Shah je bongni netritwe o je mon tongo borok Bharat Tiprasarokno khairokjago, Tiprasarokno hamjago, Tiprasarokno hamjakma baino Amit Shah bini statement o saka, itihas galti hua hinwi, onek galti wngkha aswk din aswk bosor, bahut kisu wngkha, kintu tini Bharat Sarkar, Narendra Modi ni netritwe o borok gosino Tiprasani dabino rwnani bagwi ekta sangbadik somadan khainani bagwi borok gosi nakha. Tamni lar Tiprasa phalma klai ba abo? Tiprasa phalma klai without kunu agreement, kunu sign chukti sara, kunu agreement sara thangkha se phalik rwo hwnwi hwna bwle. Oro to chwng agini kok sajak, je dol chwng bai chukti khainai, je dol chwng bai sakor khainai, je dol chwng bai rwnai, dabi rwnai hwnwi je chukti khainai, bo bai thanai hwnwi Maharaj agini sajak. Khe borok chukti khaikha, soi rikha, gosikha, hwnkhe tabuk chwng borok bai thangkha. Khe tabuk bastobayan wngnani bagwi process o thangnai Lok Sabha nirbachon ni pore. Hwnkhe ah jagao kuno ekta aro tei sonde tongnani kok ya, aboni kok koto borok koto kok sanai, borok abo chini birodhi ni, chini jut no birodhi rok swbainani bagwi onek kisu onek kok saimano, abo bai kuno asa jai kwrwi. Ebong taklaini vote o ekdom record songo vote o pass khainai je chini jut prarthi, jeng Purbo Tripura o khe Kirti Debbarma bachanai bo pass khainai record margin o. Ang aro bo thangjak, ang aroni observer, ang saimano aroni borok joto borok vote simi se nasing tongo tabuk buphuru vote final di. Ko oroni je Poschim Tripura ni bachanai Tipra Motha IPFT nini ko BJP ni jut prarthi bachanai Biplab Kumar Debbarma record songkok vote bai pass khainai abo, aro kunu sondeho tai kwrwi. Hambai. Je Tipra Motha tai BJP tai IPFT khlainai tini dur ta dur program je himbotok khlailai tongmani, nok nogo thangwi tongmani. Borok rokni khakamung bo bo hai rok message mankha. Tabuk to chwng sai mankha je chini door to door je program khai tongmani abo tabuk chwng je nogo habo jotono khatung khaja nungjak. Taklai le kaham kheno phaisinai chini BJP Tipra Motha tei chini IPFT hwnwi to bui khatungwi tonglaio. Tabuk sa kha phulaijak no wansuk ta. O waisa kisa nukha je Congress bo bono thangnai, nongni dolni no 19 Charilam ni lukurok thangwi kisa je lukurok thangwi joining rwk khaimani abo. Tam sana muchung abono tei. Borok ni muchungma paiya. Kebo kebo khe tamo sanai. Borok ni tei muchungma a paiyo. Romdi borok masa cycle paikha hwnkhe bo haini hai bo gari paina muchungo do. Borok gari paina muchung kha bo plane paino paina muchungo mo hai borok tongo. Borok ni sudu lup lup simi borok mannai tei mungsa manya. Tabuk chwng naisiknai sara Bharat borsho o je Narendra Modi hai je samung khai tongmani. Kebo phano Bharat borsho ni kok phano agini Prime Minister khai kalang manya. Tabuk sak je samung kaham khai tong tutui nugui tong tutui borok thang khe borok borok ya. Borok sudu lup. Aboni bagwi borok kisu rang lup wngwi thangkha. Aboni bagwi borok yakarwi thangkha hai kha.